24. oktoobril tuleme me välja uue ID-kaardi baastarkvara versiooniga, mis võimaldab kauguuendamist. Ja 1. novembrist alustame kauguuendamisega. Paraku tõesti meil eelmine kord, kui me kauguuendamisega alustasime, meil ettevalmistus oli pool aastat. Et see kord meil seda luksust ei olnud. Tegelikult kutsute üles inimesi öö läbi istuma, et oma sertifikaati uuendada. Ma olen aru saanud, et tööpäeva jooksul 15 000 inimest saab uuendada oma sertifikaadi. Et see on see võimsus. Kui nüüd oleks nii, nagu varem öeldi, et novembri keskpaigani saab seda teha, siis oleks see kaks nädalat, ehk siis sertifitseeritud saaks 210 000 kaarti. 600 000 jääks ikka sertifitseerimata. Oletame, et nüüd see on lähipäevadel, anname neli päeva, arvestame nelja päevaks. See tähendab, et 60 000 kaarti saab tehtud, 40 000 jääb ikkagi tegemata. Kas kõik see mass läheb nüüd siis nende büroode uste taha? Ei lähe. Et ID-kaarti saab, sertifikaate saab uuendada ka pärast. Lihtsalt ei ole ID-kaarti võimalik ennem kasutada, kui on uuendatud. Aga inimesed tahavad neid ju kasutada. Neil on ju vaja kiiresti seda teha. Siis on vaja eelnevalt uuendada. Aga see ei ole võimalik. Ja et meiega alternatiiv ongi see, mis juhtub Slovakkias praegu. Ja aga kas ma tahan öelda, et tegelikkus ongi see, et rahvamassid hakkavad nende büroode uste taga seisma? See tuli ette teada, et me süsteemid ei pea vastu. Sest kui meil oli tarvis ära uuenda 750 000 ID-kaarti ja Eesti ID-kaarti tootmise tsükkel on ehitatud umbes 4000 kaarti päevas. Tänan. Võtsin. 3744, kui kaua siis nüüd ootama peab võitav? Praegu on ees on 3612. Jah. Ootate ilusti ära? Ma arvan küll. Ma ei saa oma kaarti kodus uuendada, mul on arvuti. Ma lähen Google Chrome'is sisse ja öeldakse, et puuduvad, ma ei tea, brauseri viga on mingisugune ja ei saanud sisse. Ja mitu korda proovisin, ei saanud siis see pin ühe sain panna, pin kahte ei saanud panna ja mul on vaja arved maksta. Kui me esialgu rääkisime, et sertifikaatide peatamine võib toimuda kuskil novembri keskpaigas, siis praegust ohuhinnang näitab, et see toimub siiski mingil määral varem. Julgen täna arvata, et küsimus ei ole kas, küsimus on millal. Ja loodetavasti siis võimalikult hilja, ehk siis antakse meile veel päevi nädalaid juurde, et inimesed saaksid rahulikult oma asju uuendada. Alustame erakorralise teatega. Valitsus otsustas tänasel kabineti nõupidamisel peatada probleemsete Eesti ID-kaardide sertifikaadid homme õhtul. Ja koha peal Stenbocki majas on meie toimetaja Priit Rajalu. No Priit, mida otsustati, mis olid põhjendused ja mis on edasised sammud? Tere õhtust, tõepoolest praeguste otsuste järgi siis homme õhtust sertifikaadid peatatakse. Ma rõhutan sõna peatatakse. See otsus ja see toetus ja see arutelu pole kindlasti sündinud kerge ja kerge käeliselt. Aga me peame kaitsma oma inimesi. Meile teadaolevalt tänasest on pakkumises ka juba pahavara, et seda turvanõrkust ära kasutada. Meile teadaolevalt ei ole seda veel tehtud. Ja me ei tea, kas see pakutav pahavaraga päriselt töötab, kuid see on selgelt selle ohu
realiseerimise teinud reaalseks. Just hõigatus kogu aeg vaja ruvetada. Tõtte öösel läheb kinni ja siis ei saa midagi teha enne, kui jälle ära saad. Väga harva. Aga tulin ikka vahetama. Miks muutma? No, kõik tulevad. Kuskil 10-12 inimene. Häirib teid see olukord? No kohutavalt häirib. Ei ole sõnu. Lihtsalt ma ei tea, kas tõesti midagi muud laupäevasel päeval ei ole tervistöötel teha. Ma olen lähtunud rahvusringhäälingu aktuaalse kaamera uudistest paar päeva tagasi, et need, kellel on töötav mobiil ID, et teie ärge tulge praegust uuendama. Ma ei ole uuendanud oma ID-kaartidele.